mwaka wa 9. 2013 mkanipatia kura kidogo. 2017 mkanipatia kura zote. 2022 mkanipea kura zote. Sasa ni jukumu langu to make sure nimekuja niwaone nini. I feel good with you because nyinyi mnanipenda. Na hiyo upendo lazima na mimi niwaonyeshe. Na vile leo hii nimekuja kuonyesha wazazi wangu. Sasa tunaenda 2027. Ninataka kuwaomba pia, kwa sababu tunajua omugambinya sawa gochora. Omugambinya sawa gochora. Na ene tuli no maene. Tuli no maene. Akira tokanda 2027. Nyasaye nama tukorera gwaito. Muna twabeire tukonya kobori. Ebintu bitu tutagete na intutonyore. Tigamba tebie. Chikaunti chinde. Oisa kuimuka kurwaiga. Ikyara nitengi kinkama tukogeteiga. Akaranda tukobatebia. Kikiagerire tutagete kotebanga Nyamira tigete ntio koboko. Urweso koboko kuri kwabeire emyaka 15. Bokoria turachenji gutio koboko komosio koreu. Tarere gusoko koboko. Kore tukonchereria. Ikyara chikaunti chindo konchereria nkoro. Bana na basoroire. Omuntu gochikora to monchoreri kuri kurabo kongao. Muna konye kore. Igakoroku omoshimiwa Jerusalem manyi mtogoro. Kaze nitogoro mukondoka. Ekarana chiete ngatogori nkarete bite. Morangari bagokobega bana ya Nyamira tinga togori nete bike. Asengencho Nyamira yaito. Asere bono iga. Kero muntu se kogenda gaimeti. Abantu nkorera bale. Tutagete abantu bagendera korera anymore. Give a woman this chance so that we can see the difference. Other counties, Tiatora Bakungu, the difference Tiara Canide. One abantu bakukagira na bakungu manyare kukwana. Abakungu manyare kokora. Abakungu manyare Nyamira. Yetari Nyamira na nyarire. Inumwera ngeri kwacha tonyera barangeri. Ninje talize mbakwandera. Nisira kukwala kusikukwana. Bana nende kose omugambi mutagete bongo. Mugatako mutore bwangu. Mugatako muntu bwanje tabantu okobana abantu. Oyo koro kujerusha mumanyi. Na abasoro 2027 jerusha mumanyi mnatira. Na atakira kugatebina kotande biro naende tako basaba chikura ya. Inuko mokorera bana sabire. Isabire na ndo motaya abantu baitu marera nditwaro mukungoli. Anikojo mukungoli no muhanyi. Anikojo mukungoli na maete kukwana. Anikojo mukungoli na watu watete. Ninawapenda, nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wangu. Hapa itibo nitakuja, nikuje na tena nikuje. Eli ya kuweti ya tigarete. Noti mugiranga amono, ili iranite magasinye chomo, moto atwe contract ya rinko mokora. Omuntu olio mokora ntu akura tugateba ntu kutaka mokora aichegaiga, aiche kutura, tibese toire, ange kokolegas. Serikali yateba kuchenjira abantu balia, ereta abantu abaya. Bachaki kogendera gukora emirimo eri ase yatigarirete. Ndiamana asengenza abantu banuti mugirango mwakurete na intwe. Ekare tware korigie university. Mogakure kare president yachaga alikia abanyoru. Gata mogatokonya. Nyinyi ni watu wazuri. Lakini itu twatavere na kuikatobe na inwere bakure. Kandi tubwatera ne bakore ebintu. E university eri nera hostay yo. Yachakire kwa gachi gostera chaka. Ono iga last week. Tware ngeno mu minister. They are trying their best. Ini tegie kogenda etwamo tebet. Onye gikunyare kana. Onye birasi birimbira ikere ke wangu baga soime. Tika bana badobe admitted. Babe rekisi ya university. Kego choiko motienyo kumira kabere gakonyore chembirasi bito na bintu bintu byabeire buya bana bali baira ne gocha. So we are very sure that our university is going to work. Bali bakoja koradia mangana tokoroka the products of doom. Inki mutahera bantu gosemeria. Kire ngakia Yesu oli gukuna batebia bantu kene nke ya. Timakorera kene. Ono gakiora aba numba mwana naye. Omoibuli kunya gotebia mwana aye mbusa. Nonye
aye okumara makira lituko omwana oyiga kina natwara moyo nonye ne kirasi yako jinasome asore nonye nayo give people hope. People live by hope. Bono nonye ne kanisa togo chia mura tumate mwali ngochori eto bwato gosemeli nga Nyasaye ngochara cha guturusie nze tasto chandegete onya tali hope tomenyere takangara ne kanisa ngochitore. I want to encourage you, live by hope. Menyero gosemelia mwako na igure ye para eye koruga igatombe etiragende isinda etikosoka gende kitabu eidero ne para tuarwanere irali ninje no mochumbe ngoikaransa parliament yenene ne karato kurwanere bintu otatiga tubagira ka section kane akango koraga sinini lakini karato kurwane bintu tukukwana tukurangirani tukukwana twensiri tukurwana ibango toigwa epareria yaba advertised yaba iragazeted ewikeye nali balengi kwa ward omuntu oli oko nali ali kucha ko signia ekyagera process ya eli igabantu baminto epareri ngo chakera university mwarera ngo chakera mone bintu ebi bigo chaka mototebi ntobera sa serikali itobolie tobolie bintu ebi itobicha ko setebera tokorwarera ekiagera usipokuwa hapo na lako alipo. Ndio mama mimi nasema hivi onye na itu tutagete koba katika tie bintu lazima tuwe oikatabo etoko tabana nothing for us without us inaro masema na bolekena onye renga tukari kutarira tambe tukuna kokoria mangana nga bangira batoa serikali enchinga rende nyakotaita benchinga na beko bari etegenda seganjire lakini ntwe twaye kamereire naende no tokobere baka 2027 yere tome kishwa bintu biri byarengi kobe byeito byakira buna bana naita nareta chitent chiria na chibekirago eta chitangi nibegete chisukuru chisanitari nkoretande nareta ira bana mepira na bagorere chi uniform na kolire ki kwani bintu ibone na rekorusa kuze ko ikantu arase na itebana na kwa na biacha so abana baminti aba mama balega tinda tukwana mangana mangi lero mna nacha aiganya gokian last week but one ntwarenge galia osamaru tukarangiri musibati narororo tenere tamati kenye naende kire gento gokurwanirira tukamote bintu tagetatu agachere ebisima bibere bitatu bono nkucha kogenda narengi tuikaranse nere ni mote bya sako beke ebisima kona tanya gukiana bagenda obisiali nanyora amati na haru muchandoga mogwanja kingogenda kuira mangana ntebe nganya gukiani agesima keno egesima kigo cha kwagaji na gukiania. My sister Jacqueline, I'm coming to you. I will come, and I have been here at Nyagokiania with my people. And they are plea. Again to Vakubodia. Point to the Megasimase school way. And in the Gakonya and the Gakonya community. I can't move to Koveka Tibas, Tico, the Megasima, Tiba included Tigaki, Tipipe, Tira, Toke. Chikokonya abantu benge nyoro na baruganywa amaji ndachukua na igombe begaki. Kwa hivyo hiyo maneno ambayo nimekuta nimepata nitapeleka na nitasukuma. Pili naende bitoko igune bitoko leta ne binge naye munora ali muno moibori tokagera naye kokale exceptional urutabana bawo kabugo ukagera saitani taiyo saitani no are lakini aye corona endo moibori korante endo mwano na ambaibere mokonyora mubwato muntu mubase community ya ino tako mubisa debi abantu kegera tokonye chami because tutageta abana baitu bakine na ndo tutagete community ya ito na erekine chikonyora baraiba mandi biya mana senye ntoni
twacha ase school naende mumaete institution muneti neti serikali iga serikali kwagachere enyomba adigoro ebirasi kwagacha bya utumia pesa tia Kuwait nda tukateba nambia mono ase ngenja ase tia tenenete muna intwe committee education around yentu arwanete kabisa baka tukamake sure babe kirechibese tiko chibakonya utabukia imiradi ya Kuwait ya tigarete no timugiranga mono